Roncar. Van dos viejitas a misa. Y el padre pues se sale, prolonga muchísimo el sermón. Total que dura como 3 horas y media ahí en el sermón. Y pues ya las viejitas ya están bien incómodas, ya lo que querían era que se acabara. El padre da la paz, se levantan las viejitas y salen caminando. Y luego van caminando y dice la viejita, ay, este padre, ¿cómo se tardó en el sermón? Dice la otra, sí, pues sí, dijo, pero así es el padre. Dijo, pero amiga, traigo las nalgas dormidas. Y dice la otra, sí, ya sé, las escuché roncar durante todo el sermón.